So, gan éon mhail eile na gan hiilig muile mar siad. Cuir Tús leis an rang lá dó, so tá míle fáilte rúd. You're more than welcome to day 2. Tású muid an láineo in ar deasa ar an mata. We'll start standing. So croch na baide cíní, gon tala, ag scaoile nuas ceán ceán iad. Dúine muid na súile, close the eyes. Agus like onalisteach, region blinking. Agus like amach, region béala. Stach, region blinking. Mach, region béal. Cean bháin eile, stach. Agus amach. Cahála. Oslo muid na súile, agus tá sa tarn cearca le do bhfuil in siar, chun cín agus an bhfuil in eile, agus an sin siar. So nus goil tú snáb 3 minutes. At the bhfuil in a goil a dro the chluas, your elbow comes towards your ear, agus sin siar, I dro pull and wat, agus an sin tá sin an bhfuil in eile, John on the can, Chechan King, it's out the flesh over here. The hall in a chin, John Mallertus, and there was some train, so it's on wall and it's or the hula from behind you, it's keen. I can just loop keen, so then a goalie going keen. Agus tá tusa goil an cín. Síos chafada sa étas tú agus an sin John Mahler tú. Turn and change directions. The boga go ray, moving gently, lower margin, géisteach le the cholin. Agus an sin gan with síos uadháin eile. Our mueli outdodu, our shoulders leading, like a chin. Gaeilge, knees. Like the hooks to knees, luas na lava, heave good heave, start to sway. Push it mach. Light them down with an unalish haran. Go hauling. Talking which na lava na meidech in cha nas na meidech agus brew idro na spade iad. Lube na hilinach and an unalistach agus nas on na lube idro and thief clay ach brana idro and thief, yeah. So pushing the arms out to one side and gaze towards the opposite side. Agus amach branu san málart so rash gin lar. Nis lúb na hill nach lúb na glúne agus jíd amach. Lava dro tí one agus achfark and dro an tíbal. Sheen it a nice stretch. Excreach na much in cha. Sheen it dro na spade. Go hauling. Kramach lava. Dúise mu suas na cosa margin. So tóg da chud ilenachaí agus bhíg cí bag an seo. So tá nach an na cholin. Er chud ilenachaí ar de chud glúne seo le tasí. An sin chuid crábh de hún I dro an tala. Cléamhrach I dro na spéide. Meáchan ar na cosa, croch, meáchan agus croch na hilinachí. So tá man tíochtasteach grá an chaid. Cléamhrach ar ascailt. So beidir dúg sé níos airde, might come away from the floor.
Puintí na cromáine drón talla, agus na cosa gobid go crua an seo. Lig ski, chud na hilnach í na glúne. Crámach the chléigean shake out your head. Agus tuna muid sin na ríis. Puintí húne drón talla, cléabrach ar ascail, meáchans na casa croch na lá. Mat tú geras is síos beag ní ísle, croch an cléabrach sin lift the chest. Agus má ellen se hú croch na lába. Ón an mór seach an seo, agus amach isteach. Agus chéad as an an eile, ilnach iad na glúne, beidir díad caiisiáin, agus sin an chaisile. A muid dúiseach suas. Na cadúní, the quads, bralú ar margin. Agus uair bháin eile. Puintí túna drón talla, cléabrach chun céin, meáchans na casa croch na lába. Agus má eileann se roit croch na lába os céin na chléigean. A breanú chun céin rá an eileann se máil. Sacred, staidirach, steady. Ceann mór bháin eile. Agus an bhfuil chun cín. Agus is féidir na lába chur na glúne, díadú caiisiáin, sin an chaisile. I brethir do anal, catch in your breath. Hálinn le cadgus na lába, féile drón talla, chun meáchan I gaiisiáin agus seas siar na do chaisias. Muid an glúin, an talla an seo, agus luas na lába suas, is cén na chléigean gin circle mór, baise amach with your hands facing away. An aristeach, baise drón na spéire, agus amach. An tú an dá láimh ar an lún, atá an tosan seo. Oscail na ghuailí, agus an sin dún na ghuailí síos. Close the shoulders in. Rálan na ghuailí agus oscail. Agus mar rinne muid ar dús, rálan ghuailin na ghuailí an tíbheile, agus dún. Oscail an seo. Go hálinn. Tógtach a lába. So my aidan too, if you can, reach towards the floor. Agus sin muid circle leis na cromáin, we'll do some hip circles. Tá mi sé mhór mo chud méadach an seo. Agus an sin áidir treo, ó mana go chan cín, agus siar. Linn. Haar céin, in a láb an as go dtí an lún. Díide, bár de chais nuas ar an talla. So brú bár de chais síos talla. Saoil a bhfuil lá cínt a gáil. Someday you might lift the back knee. Ach ar maidin tá muid a brú, a tuairt an ard, pressing down to the tops of the feet. A brú síos fí bár de chais agus saoil go bhfuil tú le. The glúne chroch a lá cínt. Beidir gur mion lá, beidir gur bhaidecha. Etar sin má go plus an chaisin agus na hip flexors. Muid a bháin eile, brú, brú, brú. Agus lig leis. Aró muid glúne, so the bhheal féin. Chud an chais eile chun cín. Agus a luas an láb. Reach the arms overhead. Circle more and seo. In the glúne, agus an sin a drón talla. Le circle jazz. More.
farshin. Nice and wide. It's more ekin shib na tamshe. Tarnt ma hirkel. Nim sheer it's real cool and wata. Nach it's real thief. It's going key. Cause in chin, jen maler too. Opposite direction. About turn. My jack won't shut in father. About turn. Áine na látha ar an lúin. Áine succeedís. Chud bár an chositá ar de chúla ar an talla agus brú. Tíach a brú bár an chosin síos I dro an mata. Agus ríist saoil a beidir lácinn go groch an lún sin gan talla. Lig leis an obair. Agus ríist uadhaine le brú bár chos síos sa talla. Beidir go groch a lún, beidir nach groch. Go hála. Tá go láimh síos. Dro bhúil siar a chúla agus piocumuid. Crumáin an áide go síos chair. Downward facing dog an seo. Méadach is gara, fingertips spread. A crad is blin go jasray, shaking your tail. O híh go tíh agus tú a lúp a glúne bháin agus an sin an glúne eile. Is tá fún cinál bríomhar ar an naidín seo ar maidin nuair an mata mar lein stín eile. So, dyn nhw'n gair trí chosach, we'll do a three-legged dog. So, meochan sa gosh clay, lift, croch, an gosh yas, shear a dro cool an wata. Mach tríd an sáil, as if, an uscail dine cín chingdím ar the hall, as if someone is holding your heel like so hard, shear. Go hálin, an sin cud an nuas an choshin. Ara meochan le cholin, agus sin shear leis an gosh eile. An gair trí chosach. An eile. Put on the chashis, agus dyn nhw'n dweud one eile chéim tíra. We'll do it once more each side. So do let the hall, leading with your heel at the hall. Lean more, lodged, o soil. Go board the heen. Go hallin. Agus an oiriúnach, tíbhearnach. So do let the hall. Brú na buise isteach. Samata. Sáil shear ó de cholin. Go hálin. Costa sí. Glúne síos. Agus sé shear go corpáirteach. Cébacit a compórteach chutse. Airteach at sáil. Nu ar an talla. Agus dún de húle. Tarn de onal. To urge, bring your attention. Go the cholin to your body. It's raw. Kite on the inchine, the quality of your mind. Agus críochna muid ar maidin le beag anín onal agus glúiseach ag an an céime agus an sin cuinneó muid an onal. Gus muid ar mlúin seo, scairdeach blá amach agus sin chi mleanaint an onal mat go gur breanú dasach. Mat muid a gúsáid an béal, we're using the mouth. Agus ar fed gin onal, nar a hagans muid nuas, lúbin muid na hilnach é forehead comes to floor agus as onal a staach, díad na hilnach é. Okay, so gem alta 10 times, and adding jehu balta, kunyad onal will hold the breath.
So come with níos go dtí ar an lúne. Agus nuair atá tus a ré when you're ready, lig amach an ná agus sé siar ar do hall. Okay? Tá mit trialas. So láb amach. Béal ar oscailt, mouth open. Agus nuair atá sé bré, gem áta. As an le man síos. Cuineann an eilisteach. Agus atá compórte chuite, cuineann tónáil sin isteach, agus céad cin ar tá tú ré le lig an leis, lig leis machú de bhéal, agus sé síos. Chemical ar fád súil. No muid bháin eile. So láb amach na tá sé bré, béal ar oscail, so jegging. Cuineann an eilisteach ar deo ceann. Agus tá tú haon compórteach. Agus nuair atá tú ré lig le donál. Agus an de héach go dtíon rithim ná ar hain. Mis sé náit agus mis sib. Le boutáin eile an onáil sin dhéanana. Tá míle fáilt rúb. No, mata cúpnú ma eile le spáir a go ag baile. Fan í ar bhú mata, fiú beidir nó gan ciúne. Ach go dtíon tam seamáireach, feici me se. Trúan go fólí.